Go ahead. Give me a minute. Turn. Jumala, hästi hea. Andres, filmi seda, ma võtan fotoku ka. Võtta, kus maal nad on juba. Kes see juhib üldse? Ma saab üldse otta. Ei ole veel teise. Seitse aa vist. Ma ei tea. Ma ei tea. Ei, juba viikis. Seitse A on juhib ja siis tuleb... Ei ole nüüd vist juba. Ei saagi aru enam. Ekstreem vastlapäev täna meil siis. No! Viimane vahetus. Läks mööda. Üks läks mööda, ma ei tea, kumb see klass oli. Vaheta! Saabid palja käsi tuleb, et Ainar kindel. Aa, see ongi teie klass või? Inga kanguri klass. Saaga! Läks saa või? Vaata siia ka! Tule! Taavi! Rukku! Ennakku! Vahetus! Ja vahetus, viimane vahetus toimi. Siit ta tuleb! Võita klass! Kas võidab? Ja võidab! Ja kolmas! See on viimane või? Tubli tõru! Siis autostumine. Neljapäeval teeme autoste suure vahetunni aeg. Kõik olid tubli. Ja nüüd suusatama. Laine!